Eric, saya! Ikaw mag-soccer ka, gago! Kapot mulo ka na lang. Purbek! Diyan, yung sinaing! Budbud sa langit ako sa... Gulpi sa langit. Sige, joke na. Sigaw tak na idam. Eric, yung sinaing! Erin! Erin! Eric! Tanginang yun, oh! Wala man lang hug. Kapal na mukha, tangin, oh! Pinapakain na araw-araw. Huwag mo ipaglutuan. Nakapag-shoot sa kanilang dalawa. Alas mo! Nagpapakanta. Tol, pag gumanon ulit, ganun mo. Ganun mo, pag gumanon ulit. Ulitin mo. Tangin na, hindi mo kasi ininit yung pagkain niya kanina eh. Hey, what's up, bro? Yung pangalan nito? Oy, bro. Hemont Park. Hemon? Hemont. Hemon Park. Sa Lovena ka. You know the bridge thing. Okay, kaya mo ka. Just go left. Yung matandang pagod eh. Tagpi yan eh. Siguro din nag... Subo. Ano kami dyan? Haymont. Haymont. Mamaya ko, kantutan pa tayo eh. I told Sayaw, Eric. Sayaw, Eric. Eric. Sayaw, Eric. Sampol. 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 Eric. Sampol. Tukang ka namin. Eric, isa pa. alright. Toto. Sapa! Mali-mali eh. Ano sa pogi? Sa pogi. Eric, pahinga 20. Sige, sir. Tangan to. Sige, man. Mamaya na, tol. Sige, so. Kaya kayo naman titing ko. Hotdog. Sabay tayo dyan. Mamaya na gagawin ako. Yeah, man. Mamaya na din. Tol, kunin mo yung isa pa.